Tobu Town Baptist Church pra Sunday te ekta Thanksgiving Day rakhishe. Etu Thanksgiving service te Tobu Town Pastor J Tongpang Konyak pra community members pra Isor ke paria tak bhal offering dia pra dhanyabad janaishe. Tai pra church members sob ke hodai Isor ke dhanyabad di thakibole anurodh kurishe. Bible pra Abel aro Cain pra Isor ke offerings dia laga kahani janai kena community khan ke bujibole dishe, sobse bhal hi Isor ke dibole. Thanksgiving service te fruits, sabji khan, mokai, millets, dhan chawal, traditional garments, poisa, murgi, hans aro kheti pra ula alag alag kha lua saman khan offer kurishe. Thanksgiving service ke Mission Chairman DTBC Bulong Yakba pra chair kurishe. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.